Aha mvuka siho hagena ico ndi n'ico nzoba. Isangemwo. Gusa ndibuka ko mvuka ruguru, hahandi hatagira amatara, amabarabara n'amakariti, hahandi benshi bita mu caro. Ega je nawe reka twibuke ko tuvuka mu caro, ariko je nawe twige kandi twibuke ko ejo hacu hashobora kuba heza cane. Isangemwo. Uzi iragi n'intego y'umunyacaro? Iragi n'intego y'umunyacaro no guharanira iterambere kuri bose, kuko kuba umunyacaro bisobanuye kugira urukundo. Umunyacaro n'umuco, ni n'urumuri rw'abamukikije bose. Umunyacaro yize, yiga vuba, afatanya amashure yiwe no kwiyumvira aho avuka. Umunyacaro yiga azi neza ko icaro cose citeze kazoza kuri we. Umunyacaro si uwuhera iyo yagiye, kandi uburyo bw'iyo yagiye yabuhawe n'abanyacaro. Umunyacaro arihangana, aribuka kandi yiyubaka vuba. Isangemwo nawe. Umva ivyo abiyita ko bahiriwe canke se abafatishije batwita, abibagiye ko nabo ari abanyacaro. Aha eregawe ivyaro birarutana. Nibutse ko na Buja ari caro ndabiye kuri Dubai. Isangemwo. Bino bintu bitatu ntuzi ukora ikosa ryo kuvyiyumvira no kubigereranya. Ubwa mbere, nawe ntuzi ukora ikosa ry'aba bantu bafise imyumvire y'ivangura rishingiye ku miterere y'aho umuntu avuka, ngo bizotume nawe umusuzugura nkabo. Hari abantu biyumvira bakiyumvisha ko umuntu yavukiye mu gace kataratera imbere kadashobora kugira ico ashoboye, bakibagirwa ko impano, ubwenge n'ubushobozi bidaterwa n'aho umuntu avuka, ahubwo biterwa no kwigira inama biyobowe n'icizere umuntu yigirira. Isangemwo. Ubwa kabiri, ntuzi ukora ikosa nk'iry'aba bantu bo muri kano kagwi k'ibijujo, bo badafise ubumenyi, bafata umuntu uko atari. Abo bantu bamenyereye gufata umuntu uko atari bafatiye ku byo bumva n'ibyo abandi bavuze. Iyo umuntu avuze ko avuka mu caro, hari abaca bumva ikimenyetso c'uwudashoboye. Oya namba, siko biri. Kuvuka mu caro si ukudakomera, kandi kuvuka mu caro si ukudashobora. Muribesha abasha. Isangemwo. Ubwa gatatu, ntuzi ukora ikosa ryo kuba muri bano bantu bafise ubugoryi bwo kwishima no kwibona. Abo bantu biyemera bazi ko ari bo bonyene bafise ubuzima bwiza, maze bagaca intege abo bita ko batagira itunga n'ubuzima nkabo canke ababo. Murahumbabasha. Uko kwiyemera kwanyu nk'abanyacaro twaraguhaze. Ubu turazi ko umufuko n'umutwe w'uwutagira ico akumariye usa n'uwutobotse. Iwacu uwo mutwe n'umufuko wawe uba urimwo ubusa. Isangemwo nawe. Isangemwo nawe rero. Munyacaro, aho uri hose, ntukemere ko amateka y'aho uvuka bikashe kuri kazoza kawe. Iga kandi wibuke ko ari wewe terambere ry'aho uvuka. Haguruka utere intambwe, utere imbere. Tera imbere utitaye ku gukengerwa kw'aho uvuka. Biruka, ariko ari nako kandi ndakwibutsa ko nushaka kugera kure uzujane n'abandi, ariko niwashaka kunyaruka uzugende wenyene. Dufatanye urugendo tugere kure hashoboka, twoye kwijana, kuko inzira y'umwe ntishika.